Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni October shata 18 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw shaning laban na pran wan ladaw 29 ngu na laban hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Bai nna, ndai laban shani, October 19 ya shani gaw, kanu nawku hpung hku nna, sasana laban hku nna mung masat tawn da nga ai. Ndai hpat hta hti ang ai Karai Kasang a mungga ni hku nna, kanu nawku hpung anhte hpe sharin ya lam gaw, akyu hpyi ai lam gaw, anhte a Hkristan prat hta e garan ginhka n mai ai lam hpe e shadum sharin ya nga ai. Mawshe gaw shi a amyu masha ni a matu Karai Kasang kaw n hkring n sa akyu hpyi lat e lata hpe sharawt ya ai zawn, Hkristu hpe kamsham ai ni anhte a matu mung, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e shi a lata hpe sharawt let anhte hpe hkye la lai wa sai rai nga ai. Dai majaw, dai ni chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, n hkring n sa akyu hpyi let Hkristu hte rau jawm hpawm na matu, saw shaga da nga ai. Ndai hpat na chyum mungga ni hta, chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a prat labau masa lam ni hpe up hkang ai wa re ai hpe madun da nga ai. Teng sha nga yang, shanhte a awng dang lam gaw shi hta madung rai nga ai. Myihtoi kaba ni hte Mawshe gaw shi a amyu masha ni a matu n sim n sa akyu hpyi ya lai wa ma ai. Dai majaw, akyu hpyi ai lam gaw awng padang lam a madung rai nga mali ai. Mawshe gaw Karai Kasang hpang de shi a lata hpe sharawt da ai ten du hkra, Israela hpyen la ni gaw majan hta awng dang lam hpe lu la ma ai. Ndai lam gaw anhte a prat hta awng dang ai lam lu na matu, Karai Kasang hta madung rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam ni hta, anhte a mayak mahkak manghkang lam ni hpe hparan ya lu ai gaw, akyu hpyi ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang lagaw lata n-gun atsam hpe sha kamhpa let, shani shagu na sak hkrung lam ni hta Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang a ga hpe madat ai sha sak hkrung hkawm sa ai rai yang, anhte galaw ging ai, galaw lu ai daram hpe anhte galaw lu na n rai nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw akyu hpyi ai lam hta ngang ngang kang kang shakut ra nga ga ai. Bai nna, anhte galaw ra ai magam bungli ni hpe mung anhte galaw ra nga ga ai. Anhte a prat masa lam shagu hta akyu hpyi ai hku nna, Karai Kasang a man e myit masin hpe e hpaw da ra nga ga ai. Mawshe hte shakawn kungdawn sara zawn, anhte hpe karum ya ai lam gaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai Karai Kasang kaw na yu sa wa ai, pru sa wa ai chyeju ni rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu gaw anhte a Hkristan makam masham hkrun lam hta akyu hpyi ai lam ahkyak ai hpe shadum ya nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa galaw sa wa ai lam ni hta n-gun jaw ya ai lam gaw akyu hpyi ai lam re nga nna anhte hpe shadum ai hte sharin ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe matut manoi akyu hpyi let sadi dung ai rai yang, shi a ga hpe madat mara ai ni tai na rai nga ga ai. Bai nna, kabu gara ai shiga hta matut manoi akyu hpyi ra ai lam hpe Yesu madi madun da nga ai. Shi a sape ni hpe n hkring n sa, n gun n yawm ai sha tutnawng akyu hpyi ra ai lam hpe ga shadawn hku na tsun shadum da nga ai. Shi a ga shadawn hta Yesu gaw anhte hpe aten shagu Kyu hpyi ai hta n-gun n yawm ai sha shakut ra ai lam hpe sharin ya nga ai. Kaja wa nga yang, shi hkum nan mung akyu hpyi ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi a kasa ni hte anhte a prat gaw kaja wa sha akyu hpyi ai lam gaw ra ahkyak ai lam rai nga mali ai. Anhte a Hkristan prat hta, anhte langai hte langai a shaga la ai lam hte sasana magam bungli ni hta awng dang lam lu la na matu, akyu hpyi ai lam gaw anhte Hkristan prat a npawt nhpang hte madung bungli rai nga mali ai. Hkristan sagu awng dang na matu ra kadawn nga ai n mai malap ai lam mung rai nga mali ai. Dai majaw, akyu hpyi ai ngu ai gaw anhte a prat a matu n-gun tsi kaba rai nga mali ai. Karai Kasang gaw kaja dik htum ai tsi sara wun rai nna, akyu hpyi ai lam gaw kaja dik htum ai tsi mawan rai nga mali ai. Bai nna, daw 2 hku nna, dai ni na Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai ga shadawn hta, anhte gaw tara dara ai wa a shara hta nga nna, Karai Kasang hpe gaida jan a shara hta tawn da let myit sawn sumru yu mai nga ga ai. Ngai gaw tara agyi hku nna kun, Karai Kasang gaw gaida jan rai nga ai kun? Tsaban prat shagu na gaida jan ni gaw, matsan mayan hte e dip kamyet sha hkrum ai, n tara ai hku nna roi rip hkrum sha ai ni rai nga ma ai. Law malawng gaw, Madu wa si mat ai hpang, dum nta n lu ai hte matsan mayan hkrum sha ai ni rai nga ma ai. Gaida jan ni hte seng nna, chyum mungga ga shaka dingsa ni hte ga shaka nnan hta law law lang madi madun da nga ai. Gaida jan ni a dum nta ni hpe zing la kau ai hta, nawku htung a ningbaw ningla ni mung lawm nga ai. Shanhte hpe hkalem hkalau ai hte masu magaw ai lam hpe e shanhte hkrum sha nga ma ai, nga nna Marku a laika daw kaba 12 kaji 40 hta mung ka da nga ai. Gaida jan langai mi a prat gaw shi hpe karum na matu, kadai hpe mung n mai kam ai. Shi gaw myit mada shara n nga ai, karum shingtau ai lam n lu ai, dip kamyet sha hkrum ai ni a gawng malai madi madun dan ai lam rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 25 kaji 35 hta Yesu gaw kawsi hpang gara ai, shinggu krin re ai, manam tai ai hte htawng hkrat ai wa hte shi hkum shi ga shadawn hku nna tsun da nga ai. Yesu gaw matsan mayan kawsi hpang gara ai hpun palawng, shinggu krin re ai, manam hte htawng rawng nga ai ten ni hta myit mada shara n nga ai, karum shingtau ai lam n lu ai wa, bai dip sha hkrum ai wa re ai hpe shadum ya nga ai. Yesu a ga shadawn hta na gaida jan zawn, anhte kaw chyinghka akawk let sa wa ai. Yesu gaw, "Yu u, ngai chyinghka kaw tsap nna akawk nga nngai," nga nna Shayung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 20 hta mung ka da nga ai. Dip kamyet sha hkrum ai hte tara rap ra ai lam n lu ai gaida jan Yesu gaw anhte a chyinghka hpe akawk nga ai zawn, anhte tara agyi ni gaw gara masa hta tsap nga ga ai kun? Shinggyim uhpung uhpawng kata na zingri zingrat ai lam, n tara ai lam, myit ru myit tsang hpa shiga ni gaw anhte a na hta shang wa nga ai. Tara agyi langai mi hku nna ngai matut nna ningdang nga ai kun? Matut nna pawt singdawng nga ai kun? Tinang prat hpe myit ru myit tsang lam zawn hkam sha nga ai kun? Anhte a akyu hpyi ai lam hta ngang ngang kang kang shakut shaja let nga lu lu na matu, shakut shaja ai gaida jan a ga shadawn gaw teng sha anhte hpe sharin ya ai lam kaba rai nga mali ai. Ndai ga shadawn hpe sha kaga ningmu hku nna anhte yu dat ga nga yang, tara rap ra ai lam hta lata ladawn nna ra kadawn nga ai ni hpe shalan shabran ya lu ai masha tai na matu mung, yak hkak ai lam kaba langai mi rai nga ai. Nni nkyi hkrum nga ai wa a hkrap ngu hkrap ngoi nsen gaw, anhte a na de du shang wa ai. Ngai gaw shanhte hpang de nye a myit masin hpe hpaw da nna, shanhte a ru yak tsinyam tsindam lam ni hpe shayawm kau na matu, karum ya na matu, shakut nga ai kun? Hten run mat ai dinghku, dam mat ai ramma, hten za mat ai ma ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen ni gaw, anhte a na de du shang wa ai. Anhte mai byin ai lam ni hku nna, shanhte a matu akyu hpyi ya let e karum shingtau ya nga ai kun? Anhte a makau grup yin hta roi rip ai hpe hkrum sha ai, n tara ai hku nna dip kamyet ai hpe hkrum sha nga ai, machyi makaw hte e, myit ru myit tsang, jam jau jam hkau lam ni hpe hkrum sha nga ai ni a myi prwi hpe anhte mu ya nna katsut ya nga ai kun? Shanhte ni hpe shalan shabran ya na matu, karum shingtau na matu, nye a comfort zone ngu ai ndai tinang hkum hpe sha myit maju chyung ai, tinang hkum hpe sha manu shadan ai, prat kaw nna pru sa wa na matu shakut nga ai kun? Dai ni anhte a mungkan hte anhte a mungdan hta dai zawn re ai lam ni law law byin nga ai hte hkrum sha nga ma ai. Shanhte hpe tatut magam bungli ni hku nna n lu karum ai rai tim, shanhte a matu n hkring n sa akyu hpyi ya ai lam gaw, shanhte hpe karum shingtau ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte shani shagu n hkring n sa, gaida jan zawn n tara ai hku nna, roi rip zingri zingret hkrum sha nga ai ni lawt lu wa na matu, anhte n hkring n sa akyu hpyi ya nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng hte kut hkai jau aseng hup hpyak buga hta nga lai wa nna, ya ten kut hkai kaw bai shanu nga let i, kanbau bungli a majaw Miwa mung Wunshu hta du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Jinghpaw mung, Sumra Bum buga de yu hpyen hkam sha nga ai lam hpe na chye lu ai majaw, myit grai n pyaw ai. Gade pupa hkam salu salat hte gade mi myit mada nna, arang bang shakut da ai ni shu la, dan la ai ten she yu hte sha kau ya ai gaw grai myit n pyaw lam yawn hpa rai nga ai. Yu hpyen hpe makawp maga, shingdang lu na machye machyang hpaji ni hpe lawan ai hku sawk sagawn lu mu ga hte, du wa na shaning ni hta yu hpyen n nga mu ga, Madu Karai Kasang bau sin lanu hku ya u ga, myi ru yawn hkyen hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Madu Karai Kasang shalan shabran ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, hpyen yen ten hta tsawra ai ma ni yawng, ma shalet mung lu lung ai hkrai, laika sharin jawng mung lu sharin, Miwa jawng mung lung, anhte a aprat hta jawng sha lu lung ai, ya na ma ni gaw nau n kam shakut ma ai. Tsang kaba wa jang, jawng n lung mat ai ni law ai, amu galaw sha n hpang hkrat ai, hpaji lam hpang hkrat mat ai, lahpawt dum ai, hpaji chye ai, myit su kamhpa gring ai ma ni tai u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai na, dinghku a lit hpe gun hpai nga ai mungkan ting na tsawra ai kanu kawa ni, ya na prat hta kanu kaja, kawa kaja tai na yak wa sai hte maren, tinang lu da ai kashu kasha ni hpe dut sha kau ai prat du wa sai. Ma kaji hpe hkrai matsan dum dik ai, dinghku mung hka bra wa, ja gumhpraw n lu tim, ma hpe n dut sha ga ngu tsun mayu nngai. Tsawra ai kanu kawa ni yawng anhte a kun dinghku hpe e ngwipyaw, myit hkrum myit ra ai dinghku byin hkra shakut sa wa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zawung Jau Ginwang Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shawng lam hta e nsin nsa gade jam jau ru yak lam ni hpe hkam sharang let, myu sha simsa ngwipyaw lu hkra shakut shaja nga ai myu tsaw ni yawng a matu jaja akyu hpyi ya nga ga, anhte mungdan mung lawan simsa tara rap ra ai mungdan byin tai wa u ga, akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nlung jahpa mahkawn da ai, magam gun ni hpang de ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mai Hkawt Jau Ginwang daw hpum yang kaw shanu nga ai Yawsep Maran San Awng kaw nna, Munghkawng Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Nu Saklu Ngwipyaw hkam kaja nga u ga, galoi mung Karai Kasang a chyeju hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Waimaw Ginwang Jamga mare lawk mali kaw shanu nga ai Agu Lamung Brang Di hte Aba Lahpri Hkawn Hpang dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw nga ai magam bungli ni awng dang lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibu Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, anhte Goi Kahtawng hta tara hkaw sara lit magam hpe gun hpai ap nawng shakut nga ai Sara Kaba Lahpai La Roi, Sara Lahpai Zawm Myit hte Sara Naw Seng ni yawng n-gun awai ba hkoi hkap madat la lu mu ga, nawku hpung masha ni hpe matut nna lam woi lu mu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pakak Jau Ginwang San Francis Sara Ninghtawng, Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara Num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, buga hta rau sha sasana magam gun nga ai Wat Jau Mama tara hkaw sara sarama ni hte, ya ten mung masa majaw hpyen koi yen let, shara shagu du nga ai magam rum tara hkaw sara manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hte Sara Num Monica Hpau Yu Lu Mai yan ra sharawng hpyi shawn dat ai magam gun ni hpang de ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkristu magam gun ai ni ngwipyaw sumsa u ga yaw, kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga, run yak jam jau, myit daw myit hten ai hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha shapu shaja yang, dai sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwipyaw u ga, Karai wa gaw kyu hpyi ai. Sak hkrun lam yawng hta yu ngwi nhten zawn, yawng na na rai, shamai chyeju lu u ga. Hkristu magam gun ai ni shakut shaja ga lu yaw, gumpa layang yawng lai di kau da rat sa ga, ja sutgan ni myit dum hkungga ai hpung nga u ga, Hkristu a matu shawng de rat sa yang, dai sha chyeju lu na ai. Hkristu magam gun ai ni ngwipyaw sumsa u ga yaw, kangka ai myit hte prat tup ap nawng lu u ga, run yak jam jau, myit daw myit hten ai hkrum ai rai tim, hkam sharang let sha shapu shaja yang, dai sha chyeju lu na aw. Dinghku ni yawng hte ngwipyaw u ga, Karai wa gaw kyu hpyi ai. Sak hkrun lam yawng hta yu ngwi nhten zawn, yawng na na rai, shamai hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09405504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law.